Reverend Mrs. Chris and Reverend Ensemble the second. Son, Mr. and Mrs. Christopher and Maritza Perales. Candle sponsor, Mr. and Mrs. Michael Contemporary. Flowers, Miss Micaela Malaki. Wine, Mr. Argel Contemporary. Eggs, Miss Queenie. Fruits, Mr. Adrian Cabrera and Miss Marjorie Malaki. Mass sponsors, Mr. and Mrs. Arnulfo Pacala and family. Retired Senior Police Officer 2 and Mrs. Rogelio Estrella and family. Mr. and Mrs. Alvin Alcover and family. Mr. and Mrs. Milo Malaki and family. Mr. and Mrs. Phil John Fernandez and family. Mr. and Mrs. Felix Mendiola and family. Mr. and Mrs. Catalino Talavera and family. Mr. and Mrs. Francisco Guarini and family. An aton mga mass sponsors, Mr. and Mrs. Alvin Yap, Miss Gina Guarini, Police Staff Sergeant Irene Sikan, Mrs. Juanita Guarini, Mr. Rex Maray, Mr. and Mrs. Harry Belfiore, Mr. John Belfiore, Mr. and Mrs. Jimmy Nieva, Mr. and Mrs. Ed Asuncion, Mr. and Mrs. Lito David, Mr. and Mrs. Libby Ronda, Mr. and Mrs. Recto Abellanosa, Mr. and Mrs. Joel Higayon, Mr. and Mrs. Errol Torres, Mrs. Carol Lear, Mrs. Herna Anel, Mr. and Mrs. Ben Meraga, Mr. and Mrs. Christopher Lingan, Mr. and Mrs. Sammy, Mr. and Mrs. Sheldon Ives Agaton, Mr. and Mrs. Carlo Arsenio, Honorable Lito Lumang, Honorable Roservina Cadigoy, Mr. and Mrs. Joel Inerlan, Mr. and Mrs. Alvin Cabrera, Mr. and Mrs. Robert Pinantos, Honorable Lito Lumang, Honorable Roservina Cadigoy, Mr. and Mrs. Rexy Magsambol, Mr. and Mrs. Alfonso Llamera, Mr. and Mrs. Ray Magsambol, Mr. and Mrs. Lee Magsambol, Mr. and Mrs. Ben Alia, Mrs. Aurora Alino, Mr. Roberto Daso, Mrs. Teresita Calibre, Mrs. Freddy Camposano, Police Staff Sergeant Larry Adolfo, Mr. and Mrs. Danilo Nevalisa, Police Staff Sergeant and Mrs. Marvin Nevalisa. Ipon naton an Santos nga Misa, nga masunod nga mga intention. Thanksgiving Mass for the blessings received, offered by Magpuro Silas Rebati family. Thanksgiving Mass to our Almighty God for all the blessings and graces received, and for a special petition for five children, offered by Jesse and Jaya. Misa pasalamat ha Yawa Shaddai, Mama Mary, and San Pascual Bayon, ngan kinabuhi nga grasya iginhatag ha akon, pati ha bug-os nga pamilya. Nagpapasalamat, Anonymous. Thanksgiving Mass for all the graces received and good health, offered by Gina Corina. Thanksgiving Mass for all the blessings received, offered by Mr. and Mrs. Ruben Andiano and family. Misa pasalamat kan San Pascual Bayon para ha good health and para ha grasya nga nakarawat, offered by Mr. and Mrs. Alicia O. Harinan and children. Thanksgiving Mass for all the blessings and graces received, offered by Hermosia Alanya and family. Halad para ha mga kalag ni Wilfredo, Wilfredo Jr., Eduviges, Dioscoro, Marcos Sr., Marcos Jr., Elmar, and Marlon, ug ngatanan nga mga kalag ha purgatorio. Halad ni Mrs. Cristina Alanya and children. Mass offering for the souls of Irene, Clara, Pedro, Gertrudes Catalino, offered by Ruby Talavera and family. Misa alad para han tanan nagahilom han Lionel, nagahalad Dean and children. Maupay nga Pasko, mga kabugtoan. Ginhuhusa kita yana nga adlaw, dida naton sa kalipay, tungod han misteryo han pagkatawo ni Jesu-Cristo, Ginoo ug Manlulubos naton. Upod hito an aton pagpasalamat sa Dios yana nga adlaw, pag-ampo liwat kita nga ini nga kalipay magpabilin ha kasingkasing han mag-inuupod, ngan mag-aghat ha kada tagsa ha aton hin kinasingkasing nga pagkaramat kan Jesus han iya mga sugo ug kaburut-on ha iginaadlaw naton nga kinabuhi. Mga kabugtoan ko kan Cristo, ini nga santos nga misa, pangungunahan ni Reverend Father Angelbert A. Chu, Rector, Saint John the Evangelist School of Theology. To be concelebrated by Reverend Father Restituto Jun Lopez and Reverend Father Arvin C. Boides. Alagad pagkatugnaw, para han pagkanta han pasiuna nga awit. Santo. Amen. An grasya han aton Ginoo Jesu-Cristo, an paghigugma han Dios, ug an pakig-usa han Espiritu Santo maada ha iyo. Mga kautoran ko kan Jesu-Cristo, nagsasauri kita yana hini nga misa, dida han aton pagtigaman han solemnidad han pagkatawo han aton Ginoo Jesu-Cristo. Ngan dida hini nga adlaw han Pasko, sulibang ko, Merry Christmas ha iyo ngatanan. Aton pasalamatan an Dios tungod hini nga dako hin duro, pinakaimportante nga regalo nga iya iginpaangbit ngan iginhatag ha aton ngatanan. Waray iba kundi an iya nag-uusa ngan budlak nga Anak. Ngan tungod hito, nahimo kita nga iya gihapon mga adopted children. Ngan tungod hito, kita ngatanan nakaangbit han langit. Makakaangbit han langit, tinagan hin higayon pagsulod kaupod niya ngadto han iya ginhadinan. Kaupod an aton mga panuyo, labi na an mga panuyo han aton yana hermano mayor, ini nga aton pagdebosyon, an Mahal nga Birhen, Nuestra Señora de Belen, kira Mr. Rex ngan Mrs. Ina Magsambol, ug an ira bug-os nga pamilya, sugad man an mga hermanas Pasadas, ug an mga nagdedebosyon han Mahal nga Birhen Santisima. Igampo naton dida hini nga misa an aton gihapon mga kaugtoan, labi na an mga gin-agian han Bagyo nga Odette, nga ha yana, diri nakakagsaurog han Pasko, sugad it aton pagsaurog. Igampo naton hira, dida han ira yana pag-antos, paghimakuri, dida han ira mga ginaatubang nga dako nga pagsari ha kinabuhi nira. Igampo man gihapon naton an mga magsakit ha lawas ngan ha kalag, ngan sugad man iupod naton dida han aton mga pangamuyo an dayon nga pagpahuway han ngatanan nga nagkamatay na, labi na an mga kalag ha purgatoryo, ug adton mga waray na nag-aampo nga kaurupdan para ha ira. Ngan yana, basi kita matapos pagsaurog hini nga santos nga buhat, panumduma anay naton kabugtoan an aton mga sala, ngan pangaro kita sa Dios hin pasaylo ngan hin kabakod ha kasingkasing. Sarabat kita pagsiring. Nagtutungkad ako ha harap han Dios, ug ha iyo mga kabugtoan, kay nagkasala ako ha hunahuna, pulong, buhat, ug pagpasibaya. Tungod han akon sala, akon sala, han akon dako nga sala. Sanglit nangangamuyo ako kan Santa Maria Birhen, han mga anghel ug mga santos, ug ha iyo akon kabugtoan, nga igampo ninyo ha aton Ginoo nga Dios. Kaluoyan unta kita han Makagarahum nga Dios, pasayloon an aton mga sala, ngan dad-on kita ngadto ha kinabuhi nga dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, gintuhan nimo nga matatahom an kinaiya han tawo, ngan imo pa ginpaanyag an iya kaudganan. Igbuot nga tungod ha iya, mahiusa man liwat kami han iya diosnon nga kinabuhi, nga upod. Alagad pagkalingkod, pamati, mga pagpasok. Pagbasa tikang han basahan ni Isaias nga manalagna. Hin kamaruruyag pagkit-on hin usa nga magtarangiyaw nga naabot nga naglalakat han kabukiran, nga nagdadara hin maupay nga sumat, an sumat hin kalinaw. Nagpapahibaro hiya pagdarag-an, nga nasiring hiya ngadto ha Sion, "Hadi an imo Dios." Naghuhugliat adton mga nagbabantay han syudad. Nag-uurusa hira hin paghuliat tungod hin kalipay. Nakakakita hira ha ira kalugaringon nga mga mata han pagbalik han Ginoo ngadto ha Sion. Pagrayhak hin huliat nga malipayon, kamo nga mga may dupa didto ha Jerusalem. Babawion han Ginoo an iya syudad, ngan pagliliawon niya an iya mga tawo. Pagagamiton han Ginoo an iya baraan nga gahom. Pagtatalwason niya an iya mga tawo, ngan makita hini an bug-os nga kalibutan. An pulong han Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. An aton baton: An ngatanan nga mga sidsid han tuna, kinita han matalwason nga gahom han Dios. An ngatanan nga mga sidsid han tuna, kinita han matalwason han mga manaragna ha makadamo ug magkalainlain nga mga paagi. Kundi hini nga katapusan nga mga adlaw, nagyakan hiya ha aton, pinaagi han iya Anak. Pinaagi han Anak, ginhimo han Dios an kalibutan, ngan hiya an ginpili han Dios nga magtatag-iya han ngatanan nga mga butang. Usahay hiya nga sulhog han kapawak han kanan Dios himaya. Amo hiya an hingpit nga ladawan han kanan Dios kalugaringon nga kinaiya. Ngan hiya an nagdudumara han bug-os nga kalibutan, pinaagi han iya mamagaraom nga mga pulong. Katapos niya linisi an mga tawo han ira mga sala, liningkod hiya didto ha langit ha tuo han Dios, an Makagaraom han ngatanan. Ginhimo an Anak nga larolabaw gud kay han mga anghel, sugad nga larolabaw gud an ngaran nga iginhatag ha iya han Dios kay han ira mga ngaran. Kay waray gud magsiring an Dios ha bisan usa han iya mga anghel, "Ikaw an akon Anak, nagin amay mo ako yana nga adlaw." Waray man magsiring an Dios ha bisan hin-o nga anghel, "Magigin amay ako niya, ngan magigin anak ko hiya." Han harapit na ipadara han Dios an iya suhag nganhi ha kalibutan, nagsiring hiya, "Kinahanglan magsimba ha iya an ngatanan nga mga anghel han Dios." An pulong han Ginoo. Salamat sa Dios. Alagad pagkadugnaw para sa Santos nga Ebanghelyo. An Ginoo maada ha iyo. Pagbasa tikang han Santos nga Ebanghelyo sumala kan San Juan. Han waray pa himoa an kalibutan, naada na an Pulong. Kausa han Dios an Pulong, ngan Dios gud an Pulong. Tikang pa ha tinikangan, kausa na han Dios an Pulong. Gintuha han Dios an ngatanan nga mga butang pinaagi han Pulong. Sanglit, waray nahimo nga bisan usa han ngatanan nga mga binuhat nga diri pinaagi ha iya. Dida han Pulong naada an kinabuhi, ngan an kinabuhi amo an kapawak han mga tawo. An kapawak naglamprag dida han kasisidman, ngan an kasisidman waray gud makaparong ha iya. May-ada tawo nga Juan an ngaran, nga ginsugo han Dios hin pagsumat han mga tawo mahitungod han kapawak, basi an ngatanan makabati han mensahe ngan tumuo. Diri hiya amo an kapawak, kinanhi hiya hin pagsumat mahitungod han kapawak. an matuod nga kapawa, an kapawa nga nakanhi ha kalibutan, nga nakalamrag han ngatanan nga katawhan. An Pulong dinhi na ha kalibutan, ngan bisan kon an kalibutan ginhimo han Dios pinaagi ha iya, kundi waray kumilala ha iya an kalibutan. Kinanhi hiya han iya kalugaringon nga tuna, kundi waray hiya karawata han iya kalugaringon nga katawhan. May-ada kinarawat ngan tinuo ha iya, sanglit inihatag ha ira an katungod hin pagkaanak han Dios. Nahimo hira nga mga anak han Dios, diri hin natural nga paagi. An karuyag sidngon, diri pinaagi han tawo nga amay. An Dios ngahaw amo an ira Amay. Nahimo nga tawo an Pulong ngan puno hin grasya ngan kamatuoran. Nag-ukoy dinhi ha aton. Hinkita naton an iya himaya, an himaya nga pinarawat niya ha iya pagkabugto nga Anak han Dios Amay. Naghimangraw hi Juan mahitungod ha iya nga naghuliat, "Amo ini hiya an akon iginhimangraw ha iyo han akon pagsiring, 'Larulabaw ha akon an masunod ha akon, kay nakada na hiya han waray pa ako katatawo.'" Gintagan kita ngatanan hin kaupayan, tikang han kahingpitan han iya grasya, nga naghatag ha aton an sumurunod, an nagasunod-sunod nga mga kaupayan. Ginhatag han Dios an balaod pinaagi kan Moses, kundi inabot an grasya ngan kamatuoran pinaagi kan Jesu-Cristo. Waray pa gud nakakita han Dios, kundi an bugto nga Anak nga Dios ngan kausa han Amay, amo an nagpakilala ha iya. An Ebanghelyo han Ginoo. Karuyag pagpaigot nga mamati han homilya. Merry Christmas ha iyo ngatanan. Maupay nga Pasko ha aton ngatanan dinhi han parokya ni San Pascual Baylon, ha Barangay Binarona han Dagami. Una han tanan, karuyag ko magpasalamat hin kinasingkasing ngada han aton kura paroko, kan Father Art Real Coriris, kay iya ako gin-imbitar magmisa dinhi ha Binarona, yana pa gud nga adlaw nga birilhon, yana pa gud hini nga dako nga piyesta han aton nga simbahan. Salamat, Father Art. Hi Father Art, igkasi ko ini taga-Barogo, ako ini pais. Taga-Barogo, mapula-pula gihapon. Pero kay 2021 naman yana, it mapula ha amon, diri na ito niyan. It mata na la, kon nakakainom, amo na la ito namumula. Balitaw, ug sugad man, dako an aton pagpasalamat sa Dios, tungod kay hinupdan kita diri hini nga okasyon, waray iba kundi diri liwat an aton anay kura paroko, ngan siring pa niya, he is the first parish priest han aton parokya, si Father Restituto, Father Jun Lumbre. Lagi naton diri mapasalamat, Father Jun, kami, Father Art. Ug sugad man, kinasingkasing gihapon ako nga nagpapasalamat an aton yana mga hermana, o an aton hermana, hini nga aton pagpasidungog han Mahal nga Birhen, Nuestra Señora de Belen, kan Misis Ina Corwena Magsambol, hinupdan han iya bana, kan Mister Rex Magsambol the second, ug an ira gihapon anak, kan Christopher, ug an iya asawa, kan Maritza, nga adto yana ha Langya Malagpasan. Ha iyo ngatanan kabugtoan, ako pagpasalamat gihapon, labi na hadton mga nagpabilin para hini nga misa. Himara ko damo nagpaganamuli. Abi ta pa bangin kami maubusan hin kindi, no? Damo na nahatag yana, pagbabalay-balay. Maabtan pa ngani kamo alas 11:30, silod na la kita dadto. Waray nasulod. Di ba? Balitaw, kabugtoan ko kan Jesu-Cristo, Pasko na yana. adlaw nga kon diin an bug-os nga Kristiyanidad nagtitigaman han katawo han aton Ginoo Jesu-Cristo. Today is the birthday of the Lord. Sanglit, aton nga ampuan, pag-ampo kita sa Dios, tinatagan naton hin ginduol iton Belen, di ba? Kanina kon nakapansin niyo, an mga Belen sinasariwan, pagtikang pa la misa, an imahe han bata nga natawo ha Belen. Dida han aton nativity scene. Kay iya yana it starring. Iya yana iton bida ini nga aton pagsaurog. That is why, kaya napakiana kita, why is it that Christmas is, when we say Christmas, it aton pirmi nahunahunaan, Christmas is the time, is a time for giving and sharing. Kay ano, an baton, ako na la mabaton. Kita pa ako pakiana, ako baton. Kay ano nga Pasko, tinatawag nga time for sharing and giving? Tungod kay an aton gintitigamnan yana, diri la usa nga okasyon, diri la usa nga hitabo, kundi an aton ginsasaurog, ginse-celebrate, waray lain kundi an pagtagi ha aton han Dios Amay han iya bugtong nga Anak, His most precious and beloved Son. Waray na iba, waray na lain. Pinakaimportante para ha iya, pero iya ginhatag ha aton. Ngan labot na ito, labot nga ginhatag ha aton, kabugtoan ko kan Cristo, an Anak han Dios, nga waray iba kundi an Dios mismo, siring dida han aton syahan nga pagbasa, tikang han basahan ni Isaias han manaragna, Jesus, the Messiah, born of a woman, of a virgin. Hiya an hingpit nga ladawan han kinaiya han Dios. Diri na hiya kay siring carbon copy, photocopy, Xerox copy. He is, hi Jesus, an Amay, an Amay ada ha iya, hi Jesus Dios, sugad nga an Amay Dios gihapon. So, diri kay masiring an Dios, ipapadara ko ha iyo it akon representative, no? Ginhatag han Dios an iya kalugaringon, dida han iya Anak. Sanglit, nasiring liwat kita, nga iton espiritu hit paghahatag ngan pagpapaangbit dida han Pasko, diri la ito hiya kay kahatag-hatag, kaduhol-duhol. Kundi, iton paghahatag hit Pasko, it pagduduhol, should come from the heart. It is something heartily given. Di ba? Okay na Pasko, waray tawo. Abi man nagbaton, misay. Di ba? Waray tawo. Merry Christmas. Ambot, diri ko nakilala ha imo. Wow. Ka-very bad nga attitude hin Pasko. Kon waray kita ikapahatag, pwede ka man mag-smile ngan sumiring, "Merry Christmas gihapon, ilista na la, sunod naman nga tuig." Mangin pa makaremedyo, balik na la sunod. Di ba? Diri kita maparibad hin sarcastic, pagkamaslong ha aton pagkabatasan. Because Christmas is not only about giving material things, kundi an pinakaimportante, abaton han aton pagkatawo an gugma han Dios nga aanhi ha aton kinabuhi. And that is visible when we smile, when we say kind words, when we do something good, especially. Di ba? Mga kabugtoan ko kan Cristo, kapag kita kita iyo, baka mahubog-hubog pa. No? Pero kay kon waray mo makaturog hin temprano, an misa kagab-i 9:30. No? Mga alas 11, kay ang ina mo sa kuan, galon, dapat nakaturog na pa temprano pa. No? Kay makaroon na ka pangaturog. Kabugtoan ko kan Cristo, nasiring na nato niya na ebanghelyo, our gospel is from the Gospel of Saint John. Mahusay duro ini ebanghelyo. Kay diri la, no, tinatagan ni San Juan Evangelista hin ngaran. Hin-o ini nga bata nga natawo didto ha Belen? Hin-o hiya? Siring ha aton ni San Credo Misa, nagamit kita, nababasa namin, aton ginyayakan ni Rector, an pulong han Ginoo, di ba? An maupay nga sumat han aton katalwasan. Why? Because ini nga pulong, this word is the good news nga ginhahatag ha aton han Dios. Pulong. Pulong, nga siring pa hini pag-aampo naton hin Angelus, pulong nga nahimo nga tawo. Pulong nga nagkamay-ada unod. So, kon an pulong nahimo nga unod, nagkamay-ada unod, nagkamay-ada kinabuhi. Ngan tungod kay may kinabuhi, nagin kausa naton, kaupod naton, nakit-an naton, inabat naton nga tanan. Kay an pulong han Dios nga nahimo nga unod, nahimo nga tawo sugad ha aton, labot la dida han sala. Amen? Okay pa kamo? Kay tutudahan ta na ini. Mga kabugtoan ko kan Jesucristo, kay Father Art, kay uli nagbayra, ako paroko. Mga kabugtoan ko kan Jesucristo, an pulong nahimo nga tawo nga nagpukoy dinhi ha aton. And the Word was made flesh and dwelt amongst us. My dear brothers and sisters, mga kabugtoan ko kan Jesucristo, an pulong han Dios nga nahimo nga tawo nagdara hin maupay nga sumat. Good news. Kay ano, Padre, nga iton pulong han Dios, kay ano nga hi Jesus, good news? Simple la it rason. Sugad han akon kanina ginbuhat, akon pakiana, akon baton. Kay ano nga maupay nga sumat an Ginoo? Maupay nga sumat hi Jesus? Kay iya gindara an mensahe han katalwasan. Katalwasan nga dayon. Diri la katalwasan hin usa nga kataraghan, katalwasan tikang hin usa nga kadedikaduhan, kundi katalwasan nga dayon. And that is the best news. Diri la ito good news, kundi best news. No? Mga kabugtoan ko kan Cristo, yana nga mga panahon, siguro nabati na kamo, may nauso yana nga mga ngaran. I'm sure familiar kamo. It ngaran nga Marites ngan hin Tolits, no? Di ba? Amo ini mga ngaran, it mga tsismoso ngan tsismosa. Uy, adi Marites. Masiring, kay di na Marites it ngaran ito. Ay, maaram ka na, kay ano. Tolits, kay ano nga Tolits? Diri man ito Tolits it ngaran niya. Pero maaram ka na, kun ano nga Tolits. Niyan, maaram ka may kainibalag, ikainom, ikatarapang, pangaon, maghinawyaw man anay parte hin iba nga tawo, ay, masiring ka, asya naman ini Marites. Ah, mao ini Tolits. Mga tsismoso, tsismosa. Balita, kabugtoan ko kan Cristo. Nangalimot la it definition. Pwede naman tawagan nga Marites ngan Tolits. Pero amo ito termino, mga Pilipino yana, it tsismosa ngan tsismoso. Kabugtoan kan Cristo, iton Marites ngan ini Tolits, nagyayakan ngani, nagsusumat ngani an istorya, ayaw ko pagtutuod dayon. Kay ano? Kay usa ito nga porsyento it iya ginhihinakan, bangin ngani 80, 90, diri gud ito tinuod. O kon diri, ginsobrahan. O it pasaklap pa ini, inibanan. Di ba? O in palamadyan an notisya, bisan pinabot pakulo, nasiring kanina. Bisan nakapula an yakan ni Tolits ngan ni Marites, naka-blue. Di ba? Mga kabugtoan, it mga tsismoso, it mga huro-huro, usahay diri sakto, diri tama, ngan diri maupay. Pero an pulong han Dios, diri pwede magin usa nga huro-huro la, magin usa la nga tsismis, magin usa la nga istoryang patok, no? Diri patok nga gamit, no? Kundi, baga, kuwa-kuwa, istoryang patok. Kundi an kamatuoran. An pulong han Dios nga nahimo nga tawo, diri pwede maggirong, diri pwede magbuwak, diri pwede magpasobra ngan mag-iban han maupay nga sumat. That is why, kabugtoan, it pagturon-an naton yana nga Pasko, amo ini. Pamuli naton, diri iya pagkarampang sa ito pa. Dadalhon naton ini nga mensahe han maupay nga sumat, han pulong han Dios nga nahimo nga tawo. Nag-iiristorya ngani kita kontra it iba nga tawo. parte hin iba nga tawo nga diri maupay, pugni naton, ibahan naton it topic. Paglikay kita hito nga hiruhimangraw. Kay precisely an Dios nahimo nga sugad ha aton pagpahibaro han mga tawo nga diri kita masiring kay tawo la ako, sanglit ada la ak ginhunahuna, naglilibot-libot la dida hini. Ako makasasala, waray naremedyo it akon sala, diri na ako pwede magbag-o, waray ko na paglaom han kinabuhi. An tawo, sugad ito paghunahuna. Pero pag-abot han Dios, kahimo han Dios nga tawo, iya kita gintutdoan. Siring niya, anay daw, pamati ko may sayop it iyo nga ginhunahuna. An tawo, tikang han pagkahimo nga tawo han Dios, gintutdoan kita nga may-ada paglaom. May pagbag-o, may-ada katalwasan. Okay? Agwanta na la kamo, mga sisters and brothers, diri maya. Dako na ini Biyernes Santo, mga maabtan kita dinhi. Naramdam na kita sa istorya, no? Kaya ito naramdaman, kaya ni Father Art, ginamit na. Hindi ginawas-gawas ini Father. Kanina pag-reading ko, waray. Yana, ginamit ang tawa, ada na liwat. Ay, ang paggawas, ha? Atong istorya, ano ba, may pakiana na lang ako, pero kung papato na. Ano ba ang pagbubuhat ko kang Kristo? Iton tawag, iton star, nga nasunod hit siyahan nga star, nga nauuna hit ikatulo nga star. Ano tawag ko hito nga star? Ano ba to? Amen. It star, nga nasunod hit siyahan nga star, nga nauuna hit ikatulo nga star, an tawag ito, between. Between, no? Ka, nayabot nga. Nasunod niya siya, ha? Nauna la ni katulo. Siyempre, nayabot nga. Between. Kabugtoan ko kan Jesucristo, ito, balita, seryoso na yan. Ito pagtaga-between, no? Amo ini kinabuhi hiton tawo. An katalwasan, an istorya han katalwasan, hadto pa nagtikang, tikang pa han pagsala, kahuman an pagsala ni Adan ngan ni Eva, ano an siring han Yahweh? Tatagan ta ikaw hin tulid hini nga babayi, iya nagyayaknan an yawa. Tatamakan it imo ulo, bubusaton it imo ulo. Pero kanaiha pa hin duro ito sa natabo. But, inabot finally an katumanan hito nga saad han Dios, dida han kahimo nga anak, kahimo nga tawo han iya Anak. And that is where we begin. That is the beginning, that is the first start. Ngan it iya ikaduha nga pagbalik, kay mabalik pa hiya, aada it katapusan nga star. In between, aada man kita, it aton kinabuhi. What are we doing now? What are we supposed to do? Tikang han kahimo nga tawo nga Anak han Dios, tubtob han ikaduha nga pagbalik, ano it aton assignment, ano it aton obligasyon, ano it aton katungdanan? My brothers and sisters, simple la. Amo ini an mensahe ha aton han aton ebanghelyo. Tungod kay nahimo nga tawo an Anak han Dios, an Pulong nahimo nga tawo, nagsumat hiya hin mahusay hin duro nga kamatuoran. And what is it? Nga an Dios naghimo, karuyag maghimo, ngan ginhihimo kita nga iya mga anak. Kabahin han iya kinabuhi, mag-arangbit han iya kinabuhi. Sharers kita, kaupod niya dida han aton paglakat. Nakaintindi ako kanina, pag-abot namon, damo an nagkakagawas, may-ada na kandila, nauna ko man an misa. Ngayon pala kay na, bunyag pala ni Father Art. Damo an ginbunyagan. Karuyag sidngon, nadugangan kita yana nga adlaw. Nadugangan an ihap han mga nahimo nga anak han Dios. Tungod kay an bunyag, asya naghihimo ha aton nga mga anak, officially, han Dios. Di ba? Tungod kay nahimo kita nga anak han Dios, an aton pagtawag amo ini, nga kita mamati han pulong nga nahimo nga tawo nga nagtutdo ha aton han sadang naton buhaton. Nagtutdo ha aton hin maupay nga buhat, maupay nga pamatasan, maupay nga aton bubuhaton. Sanglit, kabugtoan kan Cristo, kon aton kikitaon an aton kinabuhi, subay hini nga pagtulon-an, matatapos na gihapon ako. Nasiring, magyakan ka ngani, nga it imo pagyakan may-ada dabido, karuyag sidngon nga imo ginyakan diri good news. Tama ba? Kon an imo ginpasangyaw nga istorya, nakapasina an imo gin-istorya, ada karuyag sidngon, an imo ginyakan is not at all good news. Kay ano? Kay nakapabido ka, nakapasina ka, nakapaul-ol ka hin kasingkasing an imo igkasi-tawo. Sanglit, kita nga nagsasaulog hini nga Pasko, kada tuig ginpapahinumdom. Nagsasaulog kita, "Happy birthday, Jesus!" Pero ha aton kinabuhi, mahilig kita bumagad hin mga diri amo nga mga istoryahon, mga magraot nga mga istoryahon, susumaton. Dapat it aton misyon kay mga binunyagan kita, anak gihapon kita han Dios. Nga kita, kon nagyayakan, unta, makahatag kita hin paglaom, makahatag kita hin sinisiring nga baga maupay nga pamahongpahong, maupay nga feeling, no? Kay kon magyayakan kita, nga diri kita nakakahatag hin paglaom, diri nakakadasig ha pagtuo, ngan diri kita nakakaabhat hin paghigugma, that means to say, diri pa kita nag-uukoy han tinuod naton nga pagtawag hin pagkamanga binunyagan. Kabugtoan, ha katapusan, may dako na liwat nanumduman. Ini, napakiana na liwat kita, no? Kay ano kuno, nga iton regalo, mas maupay kon ginpuputos. Di ba? Bisan kon regalo marahalon, mahusay, pero mas maupay kon regalo, mabarato, mamahal, ginpuputos. Di ba? Siyahan, ito rason, amo ini, tungod kay ito nga ginhahatag, ito nga gift, is important para ha naghahatag. Tama ba? Napalit gud hin gift bag, nag-i-effort gud pagputos it imo ninong-ninang kon nagreregalo ha aton, imo sangkay, di ba? Kay ano, kay para iya, importante ini. Gingastuhan ko ini, ginpalit ko ini, ginsakripisyohan ko ini, ginpili ko ini. Sanglit, diri la ini basta-basta, ngaran tag pagpipila. Di ba? Importante ini nga akon regalo. Sanglit, ginputos ko. Ikaduha, kay ano nga regalo ginputos? Kay basi, iton tatagan, kabugtoan ko kan Cristo, pagkamay-ada sinisiring nga sense of excitement. Tama ba? Hala, ano daw la ini? Baga malidong. Diri man ini palanggana. Diri man ini karaha. Ano daw la ini nga malidong nga ginregalo ha akon? Di ba? Excited kita. Abi, gusto ko na abrihan, pero waray pa mag-alas 12. Di ba? Kabugtoan kan Cristo, katapusan nga rason kon kay ano nga regalo ginpuputos, amo ini. Kay basi ha aton pag-abri han regalo nga pinutos, kita makasiring dayon, "Salamat sa Shopee." No, balitaw. Salamat ha naghatag, salamat ha nagregalo, salamat kan Ninong, salamat ha akon hermano, hermana mayor. Di ba? Mga sugad hito, mga pugdungan. Sanglit, kabugtoan kan Cristo, it regalo, dapat iginpapasalamat. Kay kon gintagan ka yana, nag-adto ka ha usa nga balay, pagdulhi ha imo, nagrawa ka hin nawong, si Berita pa gud, "Amo la ini, kamangin ko ito nga umukoy dida." Ah, liwat, kay ingrato nga tinatagan. Diri maupay tagan. Diri ka pwede, diri ka dapat tatagan, kay di ka maaram magpasalamat. Pipira kita dinhi nga nagpapasalamat kan Dios nahimo nga tawo? Pipira kita nga dida han aton pagpasalamat kan Dios nahimo nga tawo? Naniniguro kita nga supposed to be, an Dios kay nagpaangbit han iya kinabuhi, dapat it aton kinabuhi, sugad-sugad an ginkuha kan Dios para ha aton. We should be a gift to others and for others. Nga bisan ako nahahampang, kita ko nahahampangan, diri nasiring, "Agi, adi na daw, nakikitaon." Di ba? Kon bisan ako usahay, baga nalipinyo, adi na la ako naginarinasa, sa pinala ito, may naman Waray nira balay, waray nira kuryente, waray tubig, kulang hin pagkaon. Di ka magpapasalamat hin ikaw, may-ada nimo por lo menos slice bread ngan hin cheese, di ba? Pagkabarato yana, basta yana mga panahon. Kapulong pira na purga an slice bread, no? Pinagkahaba, may katba panadero, pagkabarato magpapakaubos hin slice bread. Anyway, masi ko mga sandali, Father Peter. Balitaw, ano ta an istoryahan? Kay uli-uli na ko. Ano? Aw, an regalo nga uban kan Kristo. No? Pagpinasalamaton. Pagpasalamat kita, Lord, thank you. Nakita ikaw, nangin-sugad ha amon. Basi amon kinabuhi magin meaningful, mahinungdanon. Ay tinuod nga kalipay, it's not because we have plenty, no? An tinuod nga kalipay na yan, it is when we know how to share even if we don't have, even if we lack, even what is necessary and basic. Di ba? Pasalamat kita, pasalamat kita sa Diyos. May aton pamilya, pamilya hin maghigugmaon nga mga tawo. Nga may aton ginkakatarangkaan, pag-isda la an himruta nila ta. Diri sugad it iba, may mga lasagna, may baga mga embutido, magrasa. Masakit la dira. That's their life, it's theirs. It aton-aton la. Kauturan, kauturan nga pagpasalamat, aton liwat pagkopya niya, tikang niya ini nga Pasko, ini nga pagpatawag ha aton. Hinagan kita han Diyos, sanglit ayaw kita paghingalimot, paghatag ha iya. Pero an aton paghatag sa Diyos, pinaagi an aton paghatag ngadto han aton igkasi tawo. Kinita ko kay didi ha kumbento, magadamo nga nakalatag dida ha hall nga mga pinutos-putos nga bugas. Pangkulang pa ito, may-ada pa niyo dida ha iyo, ada, duol na la kamo dinhi ha kumbento, kay diri ito para kan Father Art, para ito it aton ipapanhatag, ito nagkikinahanglan, labi na didto hiton mga gin-agian han bagyo. Nasiring baya kita kanina, Christmas is a time for sharing and giving. Pero Christmas is not only December 25. Christmas is the beginning of the spirit of giving and sharing for the whole year round. Kay an mahatag nga diri tikang sa Dios, diri nahatag tikang ha kasingkasing. Kon an imo pagin-maupay nga buotan diri kan Dios, maaram ko, nakalista ito ha imo notebook. Ano an imo nahatag, pira an imo nahatag, san-o ka susukot. Pero kon an imo paghigugma, an imo kamaupay, kamahinatagon, kabuotan kan Dios, ngatanan nangangalimtan kanato. Pira na an imo nahatag, ambot, waray man la ako nakapag-inisip. Praise the Lord. Nangalimot ka han imo ginhatag, pero diri ka nangangalimot nga may-ada nimo mga karaganan. Kabugtoan, an mahal nga Birhen, an San Jose, kaupod naton. Dida hini nga aton pagkarawat han pulong nga nahimo nga tawo. Imagine niyo, ini nga duduha nga magtiayon, mga opposite it ira character. An mahal nga Birhen, atribida. An mahal nga Birhen, baga excited. An mahal nga Birhen, maandot dayon. Nakanta pa ngani, di ba? Ay, salamat, salamat, Ginoo, kay imo dako nga hatag. Hi San Jose liwat, hadlokon. Hi San Jose, wala kaalam, diri man kaalam-alam. Ngan hi San Jose, diri mayakan, namingaw la. Pero, dida ha ira nga duha, ngan hi Maria, pakaintindi han pulong nga nahimo nga tawo, hira nga duha, nagkamay-ada common understanding, common character. Kundi ha ira nga duha, nasiring hira, kay ano nga mahadlok kita, kay ano nga mag-aalang kita, kay ano nga diri kita magpapasanyaw, kay ini nga ginhatag ha aton, diri la ini usa nga grasya, diri la ini usa nga bendisyon, kundi diri aton katalwasan, kabugtoan, ginhatag ha aton Cristo. Ginhatag han Dios an iya kinabuhi, diri basi karagan, diri basi kawangon, kundi basi naton pabungahon ha aton tagsa-tagsa nga kinabuhi. Sanglit ha aton pag-uli yana, Hinaot nga mabugtaw kan Cristo, diri man ito nga limpyo, diri man ito pagtulon-an. An Dios nahimo nga tawo, basi an tawo mahimo nga diosnon. Ha iya kinabuhi, sa isip, sa salita, at sa gawa. Amen. Pray, pagpatugdang. Aton itug-an an aton pagtuo. Tungod kay yana, solemnidad han katawan han aton Ginoong Jesu-Cristo, kay yana parte hiton aton credo nga maluhod kita makadaliay. Para aton diri makakaluhod, ayaw makabaraka, remain standing, para aton pwede kita lumuhod makadaliay. Salamat kita pagsiring, Nagtuo ako ha Dios Amay, Makatarahon, Magbubuhat han langit ug han tuna, ug kan Jesu-Cristo, iya bugtong nga Anak, ug aton Ginoo. Yana ay padayon kita pagtuo. Padayon pagkatugdaw. Nga ginpanampo han gahom han Espiritu Santo, iginanaak ni Birhen Maria, ginsakit ha sugo ni Poncio Pilato, iginraysa ha krus, namatay, iginlubong, linusad ngadto ha kahilatan. Ha ikatulo nga adlaw nabuhi liwat, sinakay ha langit, ngan nangin-od ha tuo han Amay. Mabalik han paghukom han mga buhi ug han mga patay. Nagtuo ako han Espiritu Santo, han Santa Iglesia Katolika, han pagkakita han mga santos, han pagpatawad han mga sala, han pagkabuhi han mga lawas, ug han kinabuhi padayon. Amen. Mag-ampo kita dida han pagkatawo ni Jesu-Cristo, an Pulong, nahimo nga tawo, basi ipaanggid ha aton an kahimpitan han grasya ug kamatuoran. Sanglit, pangahas kita hin pag-ampo ha pagsiring, Ipaanggid ha amon an imo grasya, Ginoo. Tungod han mga nagdudumara han simbahan, an Santo Papa, kaobispohan ug kaparian, ngan an ira mga kaurusa ha pag-alagad han Dios ug pagpataman han katawhan, basi sugad kan San Juan nga Parabuya, diri luya ha pagsaksi han kapawa nga nalamrat han ngatanan. Mag-ampo kita han Ginoo. Ipaanggid ha amon an imo grasya, Ginoo. Tungod han mga nanhihimangno han aton pamunuan, basi an grasya sa Dios magpabilin dida ha ira, ngan mag-aghat ha ira hin pag-ugop han ira muyukyo, ngan hin madinasigon nga pagserbisyo ha ira. Mag-ampo kita han Ginoo. Ipaanggid ha amon an imo grasya, Ginoo. Tungod hadton waray pa makabati hin maupay nga sumat, basi ini nga panahon han Pasko mahimo hin mahigayon han ira pagduog han Ginoo, ngan pagkilala han iya kinabuhi, mga buhat ug mga sugo. Mag-ampo kita han Ginoo. Ipaanggid ha amon an imo grasya, Ginoo. Tungod hadton nagkamatay na, nga karawaton na hira didto han langitnon nga Jerusalem, kaupod han mga natalwas dida han misteryo han pagkatawo ni Jesu-Cristo. Mag-ampo kita han Ginoo. Ipaanggid ha amon an imo grasya, Ginoo. Tungod ha aton ngatanan, basi an pulong sa Dios magpabilin dida han aton mga kasingkasing, magpahipon han aton pagtuo, ngan magpabinungahon dida han aton tagsa nga kinabuhi. Mag-ampo kita han Ginoo. Ipaanggid ha amon an imo grasya, Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, mapahinugsanon kami ha pagdamo ha imo. Itugot liwat nga dayuday magpapinasalamaton kami tungod han imo kamahinatagon, pinaagi kan Jesu-Cristo amon Ginoo. Amen. Alagad pagtalikod, ipadayon naton ini nga santos nga misa, dida han paghalad. Tuman, pag-agto kamo nga ini aton halad, karawaton han Dios Amay nga Makagararahom. Karawaton ini nga mga halad, tikang ha imo mga kamot, mapadayon pagdumalayan han ngaran, ha aton kapulosan, aton kaupayan, han bug-os nga simbahan. Ginoo, ini nga halad namon ha imo yana nga nagsasawod kami han kaadlawan han Ginoo, mahimo unta nga hingpit nga pagpahimuot han amon pagbalik ngada ha imo, ug an tinuod nga amon pagsimba ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. An Ginoo maada ha iyo. Bayawa niyo an kasingkasing. Magpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Amay nga makagarahom, mayad sa dangol nga magpasalamat kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Dida ha iya sumulog ha kalibutan hin bag-o nga kapawa, an Dios nakig-usa han tawo, ngan an tawo nakig-usa han Dios. An imo waray katapos nga pulong nag-angkon han amon kamaluya, tinagan an amon pamalatyon nga kinaiya, hin kinaiya nga waray kamatayon. Makaagandok ini nga pagkausa han Dios ug han tawo, dida kan Cristo ibinalik han tawo ngada han iya igkasi-tawo, an upa han kinabuhi nga waray pagkatapos. Ha amon paglipay nag-aawit kami, upod han uban nga kaangelesan ha imo himaya, dida hin pagsiring. Santos ka gayod, Ginoo, purabod han ngatanan nga kahingpitan, sanglit nangangamuyo kami nga ipalusad mo an imo Espiritu hin pinit, ihinatag an iya mga tinun-an nga nagsiring, Karawta niyo ngan kaon kamo ngatanan hini, kay amo ini an akon lawas. Sugad man kauna han panihapon, iya kinuha an kalis nga nagpasalamat liwat ha imo, ihinatag niya han iya mga tinun-an nga nagsiring, Karawta niyo ngan inom kamo ngatanan hini, kay amo ini an irimnan han akon dugo, an dugo han bag-o ug waray pagkapapas nga kinasaran, nga ig-uulat tungod ha iyo ug han ngatanan nga mga tawo, basi mapasaylo an mga sala. Buhata ini niyo nga hinumduman ha akon. Itukan ta an misteryo han pagtuo. Ha pagdumdom han iya kamatayon ug pagkabanhaw, amon ginhahalad ha imo, Ginoo, ini nga tinapay han kinabuhi ug irimnan han katalwasan. Ha pagpasalamat ha imo, kay ginpakatakos mo kami hin pag-atubang ug pag-ataman ha imo. Nangangamaya kami ha imo nga kami ngatanan nga nagsasasaro han lawas ug dugo ni Cristo, magkaurusa pinaagi han gahom han Espiritu Santo. Ginoo, manulihi an simbahan, bug-os nga kalibutan. Amay, upod kan Francisco amon Papa, kan John Arsobispo, ngan hin malawat sakramento kan parokya. Hinumdumi, Lord, an amon mga kabugtoan nga pinmaruway na, kunuli paglaom nga ira mapapanmaw, pasudla hira ug an ngatanan nga mga minatay, nga an kapawa nimo himaya. Kaluy-i kami ngatanan, basi matakos kami makaambit han kinabuhi nga dayon, upod han balaan nga Birhen Maria, Iloy sa Dios, han balaan nga Jose, iya esposo, han balaan nga mga apostol, ug han ngatanan nga mga santos nga nakalipay ha imo han ngatanan nga katuigan, itugod nga magdayon han himaya ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo, imo Anak. Pinaagi ha iya, dida ha iya, upod ha iya, dida ha pagkausa han Espiritu Santo, ha imo an ngatanan nga himaya ug pagdayeg, makagararabong nga Amay, ha dayon nga mga katuigan. Dios nga nagkukuha han mga sala han kalibutan. Baraan, aton gintatawag ngada han panihapon han Kordero. Ginoo, diri ako sasarang, kundi pag-iwas lang ko sa mga. Maluluy-on nga Dios, imo an masugad ngan makalawas han kalibutan nga natawo yana nga adlaw. Amo an tinikama naton kinabuhi nga diosnon, an maghahatag han kinabuhi nga waray kakamatayon. Mahiyaman unta liwat nga buhi ug naghahadi ha dayon nga katuigan. Alay pagkalugod. Oratio Imperata. Pag-ampo kontra COVID-19. O Dios, amon Amay, nadara unta kami ha imo, ha amon panginaunyan han imo panayod, pagsugid han COVID-19, nga nakaawat na hin mga kinabuhi, nga nakadarahig hin damo nga mga tawo. Nangangamuyo kami han imo grasya, tungod han mga tawo nga gindiinan hin pagtaram han kinaiya ug hinungdan hini nga kagaw ug sakit, ngan hin pagpugong han padayon nga pagtakon hini. Tukoyi an mga nanginginano bangin han maupay nga panlawas, basi hira makataman han mga pagsakit, inupdan hin pamakatik ug pagpaig, ngan an mga ahensya han gobyerno ug pribado, nga angay mamiling hin bulong ug kabatunan bangin hini nga nagyuyurag nga sakit. Nag-aampo kami tungod han mga magsakit, basi mahibalik dayon an ira maupay nga panlawas. Hatagi kami hin grasya nga pagbuhat tungod han kaupayan han ngatanan, ngan ha pagbulig han mga nagkikinahanglan. Pinaagi han amon Ginoo Jesu-Cristo, imo Anak, nga nabubuhi ug naghahadi dida han pagkausa han Espiritu Santo, Dios ha dayon nga katuigan, O Maria, panabang han mga Kristiyano, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Pag-ampo han ika-50 han parokya, Golden Jubilee Prayer. Ginoo Jesu-Cristo, kami an mga magtinuogon han parokya ni San Pascual Baylon, nagdadayaw ngan nagpapasalamat ha imo han grasya han pagkasimbahan, nga an nagtikang ha mga birhen han una nagin marampag nga komunidad hin pagtuo ha imo yana, dida han Santisimo Sakramento. Buligi kami nga magtubo pa han pagkamaunongon ha imo ngan ha imo simbahan, magin susubaranan han pakigpuyi ngan pagpasaylo, ha pagsiring maay dinhi ha kalibutan, ngan tikaman han gugma ngan paglaom para han ngatanan. Hinaot unta nga an ebanghelyo nga amon ginpapasanglaw magin ebanghelyo ha amon kinabuhi. Diri la yana ha ika-50 han parokya, pati na han ngatanan nga panahon. Amon ginaampo nga kami an imo simbahan tungod han panabang han Birhen Maria, amon heroine, ngan han pangamuyo ni Señor San Pascual Baylon, an amon patron, mahimo kami nga tinuod nga saksi han pagtuo ha bug-os nga kalibutan. Pinangangaron namon ini ha imo ngaran, Jesus, an amon Ginoo nga Magtarawas, yana ug kadayunan. Amen. Alay pagkalikod. Aton pasalamatan an aton mga sponsors hini Santos nga Misa. Pinangungunahan han aton kampana mayor, Mr. and Mrs. Rex and Rowena Magsambol II, son, Mr. and Mrs. Christopher and Maritza Terama. Damo nga salamat. Candle sponsor, Mr. and Mrs. Michael and Hillary. Flowers, Miss Michaela Malate. Wine, Mr. Arnel and Hillary. Eggs, Miss Queenie Lee. Fruits, Mr. Alfian Cabrera and Mr. Marjorie Denise Malate. An aton mga sponsors hini Santos nga Misa, Mr. and Mrs. Arnulfo Pacala and family, retired Senior Police Officer 2 and Mrs. Rogelio Estrella and family, Mr. and Mrs. Alvin Alcover and family, Mr. and Mrs. Milo Malate and family, Mr. and Mrs. Phil John Fernandez and family, Mr. and Mrs. Felix Mendiola and family, Mr. and Mrs. Catalino Talavera and family, Mr. and Mrs. Jun Iyama, Mr. and Mrs. Ed Asuncion, Mr. and Mrs. Ricky David, Mr. and Mrs. Melvin Ronda, Mr. and Mrs. Recto Abellanosa, Mr. and Mrs. Dorothy Ramon, Mr. and Mrs. Errol Paras, Mrs. Carol Lear, Mrs. Emma Manel, Mr. and Mrs. Ben Baga, Mr. and Mrs. Christopher Lingan, Mr. and Mrs. Sammy, Mr. and Mrs. Sheldon Alex Agaton, Mr. and Mrs. Halo Heo Arsenio, Honorable Lito Luzon, Honorable Serafina Petigoy, Mr. and Mrs. Joel Irlan, Mr. and Mrs. Ethel Cabrera, Mr. and Mrs. Joel Pinacos, Honorable Lito Luzon, Honorable Serafina Petigoy, Mr. and Mrs. Rexy Magsambol, Mr. and Mrs. Alfonso Liamera, Mr. and Mrs. Rex Magsambol, Mr. and Mrs. Lee Magsambol, Mr. and Mrs. Ben Alga, Mrs. Aurora Alpino, Mr. Roberto Raso, Mrs. Teresita Caimbre, Mrs. Freddy Camposano, Police Staff Sergeant Larry Adolfo, Mr. and Mrs. Danilo Nevaliza, Police Staff Sergeant and Mrs. Marvin Nevaliza. Nagsumpay pa, no, damo, damo nga salamat ha iyo ngatanan. Kay yana, no, ini aton pagsalibro han kapistahan. Ngan pinangunahan naton nga hermana mayor, yana, no, an mag-asawa, Mano Rex ngan Mana Rowena. Aton papasalamatan, mga kautoran, tikang han akon kasingkasing, han iya pagbaton han aton imbitasyon, no? Nga hiya in mag-preside, no? Sabi ko, Father, ikaw mag-preside hiton nga piyesta kay naluluro na iton mga parokyanon ha akon, no? Sinusumang nga takon boses. Nakita ko baga, amigo, no? Nagpapasalamat ako kan Father Engelbert Bong Chu, Rector han Saint John the Evangelist School of Theology. Aton pakpakan, no? Father Bong, salamat kan Father Bong, no? Akon pais, no? Sa iba kanina, ikasi kami bag-o, bag-o lang, pero reto iton dito. Salita, no? Kaya salamat gihapon kan Father Jun Lombre, no? An aton former parish priest, no? Salamat, Father. Salamat sa aton mga ministries, sa aton lectors, lay ministers, sacristans, sa aton choir, an aton grand choir, no? Damo-damo nga salamat. Ngan, again, mapapasalamat ko kita hini nga tuig. First time ko makig-celebrate hini Pasko, ngan talagang salamat nga first time ko is, sa iba man nakakabighani, nakaka-love, no? Nakaka-inspire, no? Nasa ka ko gabi, pati mo, pati ka na kita, ano, inspired kita, no? Sabi, salamat, salamat sa damo, kay Diego, nga napanilad ka na, ay, inspired gihapon, ano? Ni Mano Rex, ngan Mana Rowena Magsambol, no? Damo-damo salamat ha ira, pakpakan naton. Para Mano Rex, ngan Mana Rowena, no? An ako pag-ampo, an aton gintikangan, an amon gintikangan, ngan yana, talagang padayon ko pag-ampo, pero puno an akon pagtuo ngadto ha Dios, nga kon ano man it mga gintikangan, may-ada man ta maupay nga katapusan. No? Baga nag-uulay la ako yana, ano? Kay baga damo ito mga kuwan. Buta lang din kuwan ni Mano dito, sa ako. Wait, an pamilya, they will understand that aton ginhinangan diri, no? Labi na hi Mano Nilo, kay sa ini nga walo. Ang walo kuwan, ano, masugat, no? Zoom. Ha? Oo, mabalo, pagi ko, di na may, no? Kay di ko mauli ka mo. Three, no? Oo. So, January 3 na ko mauli. Kasi pag to, January 10 pa, kay mauli mo maabot di kayo ng mga adlaw. Ay, oo. Ha? friends, kay may na, may na akon simple token ha iyo, no? Simple la ini. Char. I request our parish secretary to read the citation. Archdiocese of Palo, Roman Catholic Parish of San Pascual Baylon, Binarona, Lagang, Leyte. Certificate of Appreciation is presented to Rex and Rowena Montefiore Magsambol II for their generosity and devotion to lead the celebration of the traditional feast of Nuestra Señora de Belen as the Hermano Mayor with the theme, Emmanuel, God Accompanies Us, Communion, Participation, and Mission. Given during the commemoration of the birth of Jesus in Bethlehem and the 50 years Jubilee celebration of the parish, this 25th day of December 2021 at San Pascual Baylon Parish Church, Binarona, Lagang, Leyte. Signed, Alvin D. Alcover, PPC Vice Chairman, Alfredo Junior M. Malay, PFC Vice Chairman, and Reverend Father Arthur C. Boreres, MAP, Parish Priest. Damo-damo nga salamat, ano. Kay gipapasalamatan gihapon naton, mga kabugtoan. Kag gipapasalamatan gihapon naton, mga kabugtoan, an pagsuporta ha aton ni Congresswoman Kai Javier, ano, pagparamanten, kag pagpaura han aton parokya. Kami sa simple nga pagparamanten, gipapaura kita niya. Aton pakpakan ni Congresswoman Kai Javier. Kay aton liwat gihapon puloy-an, no? We join her in prayer, no? Kay an usa niya relative, no? Faced a tragic death, no, last night, no, at around 7, no, in Jaro, no. So, usa an iya makugi nga uncle, no, nga iya supporter, parang iya pag-uban, no, was ginkusibo kagab-i, no. So, we join our congresswoman in praying, no, for the eternal rest of her uncle, no. So, congresswoman, no, salamat pag-ampo. Ngan aton gihapon LGU, no, nga ginpamumunuan ni Mayor Luisa, an iyang suporta ha aton, aton parokya, Bolivia Monasterio. Ngan aton mga kapulisan, no, an aton bungto, no, na na-assist gihapon ha aton, labi na mga activities naton, no. Damo-damo nga salamat. Ngan aton mga miyembro han aton Parish Pastoral Council, no, Parish Finance Council, kan Ma'am Ropa, an aton secretary, kan Ma'am Rachel, an aton kabulig, no, dinhi ha simbahan. Kami mag-asawa nga naka-experience, usa kami nga kami. Sugad hini nga pandemic, COVID-19, kadamo an mga protocol nga dapat namon sundon. Pag-abot namon ha Manila, 5 days quarantine kami. Nag-swab control, pagkatapos, makuha an Baguio. Hangtod natapos na an mga selebrasyon, an ginakuha naton nga medalya. Kinahanglan na, siyempre, may isip ko, amo an Kapaskuhan. We will find in you hoping God's love. An adlaw nga pagkahusay, nga pagmahal. Merry Christmas and maupay nga adlaw ha aton tanan. Salamat, salamat sa kadamo, Mano Rex, ngan Mano Rowena. Ngan kon iyo mahibabaroan, labi na an mga taga dinhi ha aton parokya, bag-o iton aton Belen, no? An Belen, ini pangunahan han aton hermanidad, no? Kay Mano Rex, kay Mana Rowena, para mag-agi kay mahusay, maupay, ngan mabaysay nga Belen, no? Joseph, Mary, and Jesus, no? Ito ay talagang worth 65,000 pesos, pesos, pesos. No? Aton pakpakan. Pamuhi ko nila. Ngan pasalamaton kita han mga naghalad han mga bisan regalo nira nga adlaw, no? An aton total love offering from day one nga bisan regalo, kutob yana nga Christmas Day, may-ada naton total love offering nga 74,570 pesos. Ngan, may-ada ginhatag an aton hermanidad nga pondo para han aton parokya. So, this is especially for our parish, no? An mga projects naton, no? Nga pagbuhaton, pondo para han parokya, nag-amount hiya hin $753. Ha! Pagkatapos lang, $753 ini. Ha! Di pa kita yung mga rumot sa linya piso, no? Ay, di pa kita sa linya bangko, no? So, $753 po, no? $753, no? So, damo, damo nga salamat. Now, we proceed to the announcement of the winners and bidding of the cash prizes. Ngan an mga paghugat nga mga premyo. We request, no, the hermanidad and the coordinators, Manolito, to announce the winners. You may state muna how you judge. Ipakilala mo an judges kay Mami. Merry Christmas, everyone. So, amo ini an resulta han aton Christmas Festival competition. Nga amo an Belen Making Contest, Adopt a Tree, Well Lighted Barangay, ngan han Parol Making Contest. So, an Belen Making Contest, an Belen Making Contest composed of four clusters. Kanan cluster 1, cluster 2, cluster 3, and cluster 4. So, an cluster 1, kuan, Guinalona proper an lead nga barangay, then cluster 2, Lubi-Lubi East an lead barangay, then Sampaguita an third cluster, then Paraiso an fourth cluster. So, nag-conduct kami last, an ika-conduct hiya, ano, last, oo. Waray mamingaw an lasa, kumanhi an mga judges. An aton na an mga judges, aton tourism officer. And then, an ikaduha nga judge, an district supervisor ha Julita, Leyte. Oo. Taga-Burauen gihap, hi Rodora Agrava Arsenio. And then, an aton third nga judge, hi Herbert Esplanada, an amon Buraburon, chairman han Buraburon han Burauen. So, nakanhi kami, mamingaw an kuan tasa, waray la mga tawo, kay maupay pag-judge kon waray mga damo nga tawo. Kay nakapag-focus hira han kon ano kahusay an ira ginja-judge. An adi nila nakita an kagawad ha Barangay Lubi-Lubi. Hi Niño. Amo na yana nila. Nagpipinamalayawan na nila karon. Maliman nga nila naka-follow criteria. Oo. Anyway, diri man kita han kuan. Adopt a tree. An adopt a tree, tutulo la an entry. Out of damo nga commission, tutulo la an nag-entry, an youth, an social action, and an education. If I am right. So, an aton winner, an adopt a tree, nga nag-total average and percentage total an 88%. Oo, 88%. So, an nagdaog han adopt a tree, an kahoy han social action. So, kay naton ini kuan, an nangaran ta an winner. The rest, puro consolation prize. Para han aton meeting, han aton ikaistoryahan. So, hain na an kuan, an chairman han social action. Aurimar Rellama. Okay. Palakpakan ta anay. An ikaduha, an well-lighted barangay. Mga siring man nga mga barangay. Pero may-ada usa nga entry. Oo. So, automatic winner an Barangay Paraiso. Nag-effort kita, nag-effort sila nga lighted. Although, diri ko nila well lighted. Kay baga mga arko la an, pero kay nga nag-entry, sila makalamang prize. So, an iba nga barangay, an tutulo nga barangay, waray man nila, may daghan han proper, pero baka an di nila atubangan an mga poste. So, waray pa rate an mga judges. So, makadi kita han parole making contest. Hin-o an barangay chairman han Paraiso? Leslie, we are calling Mr. Leslie Martinada. An barangay, well lighted. So, makadi kita han parole making contest. Oo. An nag-entry han, ano ini, han parole making contest, Buri, Palacio, Tabuanon, Buliraw, Bayabas, an number 6, waray pa kakuha an. Aw, kahumaan, an waray light. An didto. Oo. May urmutay, maliwaliw, sampaguita, lubi-lubi. An dako, Barangay Kahumaan. Oo. Pero an nagdaog, an aton parol making contest, an Barangay Palacio. Oo. So, parol making contest, 3,000 donated by Carol Miller of California, USA. So may we call on the barangay chairman of Palacio, Barangay Palacio. Kapitan Levy. Kaya. So, yana, makadto kita ha student making contest. So, an iyo mga entry, ngatanan nag-entry, an pagka-cutter. So, maupay nag-appreciate hira, kay maupay tanan an mga belen. Oo. Pati pa man, usa la it madaog. An ira nga mga pinakamaupay. So, an aton belen making contest, a matter of 0.6 la an diferensya han nakikadua. So, an aton nagdaog han belen making contest is an cluster han Guinarona proper. Oo, cluster han Guinarona proper. Hain, Barangay Palacio, Barangay Kabungaan, Barangay Macaala. An Barangay Macaala. Kapitan Billy, Kapitan Alan. Hain an mga barangay chairman? Kun waray dinhi an kagawad nga anhi, anhi an kapitan ha Palacio. Daugan, daugan. Daugan mo dinhi hiya. The winner takes it all. An donor han best belen, amo hi Mr. Edwin Chu of California, USA. Thank you, Mr. Edwin Chu. May we call on Mr. Edwin Chu? I know you were here. Mr. Edwin Chu? Daw, Kuya Edwin, kagwapo. Ikaw ma-award. Damo pa mga taga-Barotac dinhi. Okay, hi Padre na bahala sa consolation. Kay ini mga Oh, yeah. Kay ini ako, kay man, kay magreklamo niyan, ako mga tuwang. Reklamo. Salamat. Final. Thank you, Bobo. Very good. Bawi tayo next year, pag-aralan. Salamat. At at this moment, ano, we give a certificate of appreciation para ha tanan nga mga barangay nga aton prinsipal hini nga aton nga huragyaw han Kapaskuhan han aton parokya ni Señor San Pascual. An aton secretary, alayon mo, i-read naton sa citation ngan adto la barangay nga waray magkarawat, no? Pero diri daugan, makarawat hin consolation, no? Mga barangay daugan, may kita tayo. Sige, ma'am. Usa-usa naton. Archdiocese of Palo, Roman Catholic Parish of San Pascual Baylon, Binangan, Lagang, Leyte. Certificate of Appreciation is presented to barangay officials, Paraiso, for their active participation during the Huragyaw han Kapaskuhan ha Parokya ni San Pascual. Grateful to and sharing their time, talents, and treasures. Given during the commemoration of the birth of Jesus in Bethlehem and the 50 years Jubilee celebration of the parish, this 25th day of December 2021, at San Pascual Baylon Parish Church, Binangan, Lagang, Leyte. Signed, Rex and Rowena Montejalon Magsanggol II, Hermana Mayor 2021, Alvin D. Alcover, PPC Vice Chairman, Alvin Junior Limaray, PNC Vice Chairman, and Reverend Father Archfield C. Boreres, MAP, Parish Priest. Okay, we request, no, Brother Juan, to give. So, sir, tawag mo an mga barangay. Ay, mga kuan. Alayon na lang po, paganda, mga barangay. Paraiso. Barangay Paraiso. Ay, ito, salamat po, sir. Next. Barangay Binarona. Barangay Binarona. Barangay Sampaguita. Barangay Sampaguita, Brother Roger, may representative. Alright, next. Barangay Lublubi East. Barangay Lublubi East, Konsehal, Konsehal Fernandez. Uy. Konsehal. Father, waray mo matag hin kuan, consolation. Father Jan. Barangay Bayabas. Barangay Bayabas. Representative, Barangay Bayabas. Barangay Maliwali. Barangay Maliwali, Madre Imelda. May diri naton ikahatag mga kalendaryo, an mga barangay, an barangay niyo proper, wala sa kamo, it will be sent to you personally. An kalendaryo, dapat na po na, kung nagpira, hindi pira. Barangay Lulugan. Barangay Lulugan, Manong Pring. An iyo consolation, karawatan nga humat nga usa ka beses. An kalendaryo, Manong Pring, nagsabi na, an kalendaryo. Barangay Palacio. Barangay Palacio, Kapitan Bibi. Mother Imelda. Ay, Kapitan Bibi. Kapitan Bibi. Kadi, kailangan. Tawagan niya. Barangay Buri. Barangay Buri. Ma'am Catherine. Ano yung kalendaryo? Kapitan Bibi, Daugan. Adi pa, Buri. Congratulations, Kapitan Bibi. May celebration. Ang mga natuwa. Barangay Bulira. Barangay Bulira. Barangay Bulira, salamat naton sa leader. Barangay Kalahunan. Barangay Kalahunan. Mother Teresita. Fernandez Sam. Superintendent, waray. Barangay Kalipayan. Kapitan. Barangay Tabuanon. Barangay Tabuanon, Shirley, an iyo kapitana. Dali, dali. Next. Barangay Rurmotay. Barangay Rurmotay, kapitana. Adi kapitana, salamat. Ano po nila ang kalendaryo, an iyo certificates, ngan schedule po para naton Holy Mass for the blessing of the New Year, in honor of the Blessed Mother, Blessed Mary, Mother of God. Barangay Matalang. Barangay Matalang, kapitana. Ay, salamat. Very good. Adi naton sa leader, an Barangay Matalang. Adi kalendaryo naton. Meron pa? Damo-damo salamat. An mga way, ano, mga natin. Again, an mga barangay, an mga kalendaryo, diri na proper, just wait po, kay diri na tanan po matagan an kalendaryo. Kay limited na po ini, no? Pamaskuhan ini San Pascual, no? Better luck next time, target naton, kada balay, matagaan an kalendaryo. But yan, limitado la anay, no? Para la anay barangay council, and chapel leaders, ngan aton mga benefactors, ngan sponsors, ini aton parish po anay. Next, yana nga 2022, kay inyo nga maging kita, every houses po, may katupa. I-grant ko na po an akon PCC, magkakada kita hin schedule of Holy Masses for the blessing of the New Year, ha mga chapel. December 31, 6:30 AM, Bolirao Chapel. Alayon ko paganda man breakfast para kan Father. 8 AM, Bayabas Chapel. 9 AM, Hinulugan Chapel. 10 AM, Barangay Rurutay Chapel, no? Kita na, an aton didto, mga sinugo naman, no? Parang panuntuhon. Salamat, Kapitana. Pagka alas 2, Matalang Chapel. Alas 3, Kabungan Chapel. Alas 4, Palacio Chapel. Kapitan Bibi. 6:30 PM, Maliwali Chapel, 7:30 PM, Bulig Chapel, ngan an aton midnight mass, iton 31, mga bugtuan, 9:30 PM. January 1, adto po ha Kalipayan, waray lagi, no, adto po ha Maaw, 8 AM Kadaunan, 9 AM Tabuanon, ngan alas 10, dinhi ha aton main church. Damo-damo nga salamat ha iyo tanan, dayawon an Dios, dayawon, basta. Father Hong. Layo pagkatugdaw. Ay, magutom na. Aleluya.